wigenga ujejwe gutunganya amatora ku rwego rw'igihugu seni watunganije kuri uyu wa gatatu inama ku bajejwe intwaro abari mu migwi ijejwe gutunganya amatora ku rwego rw'intara n'urw'amakomine inzego z'igipolisi n'izo kwivuna abansi mu ntumbero yo kurabira hamwe ibijanye no gutororokanya ibibanza vy'iyandikwa ry'abazotora mu makomine agize intara nshasha ya Gitega. Prosper Ntagwamiye arongoye uwo mugwi arashikiriza bimwe mu bikorwa bitegekanijwe mu ntumbero yo gutegura amatora yo mu mwaka w'ibihumbi 2025. Nk'uko mubizi umwaka wa 2025 ni umwaka w'amatora mu gihugu cacu kandi murazi ko tumaze igihe twaratanguye kuyategura mu kurangura ibikorwa bitandukanye. Ihangiro nyamukuru ry'iki gikorwa akaba ari itorokanywa ry'ibibanza bizokoreshwa mu matora y'abashinga amateka n'abakenguza amateka hamwe n'abajenama b'amakomine n'abajenama b'imitumba n'amakartier. Muri ico gikorwa hazoba itorokanywa ry'ibibanza vyandikwa ry'abazotora ku mitumba n'amakartier ku makomine no ku ntara. Mu nyuma yaho haca haba iyemezwa ry'ivyo bibanza ku rwego rw'igihugu. Ico twiteze muri iryo torokanywa nuko ubwa mbere ivyo bibanza bizoba bikwiye kandi bishobora kwakira abarundi bose bakwije ibisabwa biyandikishije ngo bitabe amatora y'umwaka wa 2025. Abazokora igikorwa c'iyandikwa ry'abazotora bazoba bafise aho bakorera bose. Inyubakwa zizoberamwo iyandikwa ry'abazotora zizoheza ziberemwo amatora nyezina zizoba zizwi. Ico gikorwa co gutorokanya ivyo bibanza kizokorwa n'ibisata vy'umugwi seni mw'ikomine arivyo sesi no mu ntara arivyo sepi kibifashijwemwo n'abarongoye imitumba amakomine y'intara hamwe n'abajejwe ivy'indero na cane cane abajejwe indinganizo y'amashuri mu makomine no mu ntara. Ico gikorwa c'itorokanywa ry'ivyo bibanza kikazokorwa mu mico itatu mikuru. Ubwa mbere igikorwa catuzindukanye uyu munsi kikaba ari co gutanga intumbero nyamukuru y'ingene tuzofashanya namwe mw'itorokanywa ry'ibibanza bizoberamwo iyandikwa ry'abazotora mu mwaka wa 2025. Ivyo bibanza nyene bikaba ari vyo bizoheza bikaberamwo amatora nyezina. Ico gikorwa kizoba hisunzwe ingene inzego zizotorwa mu mwaka wa 2025 zitegekanijwe. Ku mitumba n'amakartier murabizi hazobera amatora y'abajenama y'imitumba n'abamakartier. Ku makomine hazobera amatora y'abajenama b'amakomine, ku ntara n'amatora y'abashinga amateka n'abakenguza amateka. Ubwa kabiri hazoba iyemezwa ry'ivyo bibanza ku rwego rw'ikomine no ku rwego rw'intara. Ubwa gatatu hazokwerekanwa hongere hemezwe ivyo bibanza mu gihugu cose duce dushikiriza ikirangamisi c'amatora. Mwitorokanywa ry'ivyo bibanza muzoraba ibintu bitatu bikurikira. Ica mbere muzoraba yuko inyubakwa zoberamwo amatora zihari kandi zishobora kwakira abazotora bose kuri uwo mutumba canke iyo quartier. Ica kabiri muzoraba yuko izo nyubakwa zihari muga zidakwiye. Ica gatatu muzosuzuma yuko izo nyubakwa zidahari. Ni naco gituma mutegerezwa kumenyesha neza ibitigiri vy'ibirase bigize iryo shuri canke iyo nyubakwa imwe yose. Ku nyubakwa zidakwiye canke zidahari ku mitumba canke ku makartier kanaka musabwe kwerekana inyubakwa ihegereye yo kuwundi mutumba canke quartier abantu bo kuri iyo mitumba bashobora kwiyandikishirizamwo. Twagira tubamenyeshe ko guhera ku munsi w'ejo mwotangura gutorokanya ivyo bibanza mukaba mufise imisi 3 kugira ngo mube mwabirangije. Aha rero mu ntara ya Gitega ni kuva ejo itariki ya 5 gushika ku itariki y'indwi Nyakanga umwaka wa 2024. Ico gikorwa giheze hazoca haba ibikorwa bikurikira. Kwigenekerezo rya mbere gushika ku rya 4 Gitugutu umwaka wa 2024 abajejwe gutunganya amatora ku rwego rw'amakomine sesi bazokwakira amadosiye kubipfuza kuja mu bazokwandika abazotora.
kuva ku igenekerezo rya 14 gushika ku rya 18 gitugutu mwaka wa 2024 abazoba batowe ngo baje mu bandika abazotora bazoronswa inyigisho z'ingene bazokora ico gikorwa. Kuva ku igenekerezo rya 22 gushika ku rya 31 gitugutu mwaka wa 2024 hazoba iryandikwa nyezina ry'abazotora mu gihugu cose. Ibindi bikorwa tuzoza turabibamenyesha intambwe ku yindi. Inyuma y'iyo nama hakaba hakurikiye itangwa ry'amapikipiki ku barongoye amasesi bo mu makomine yose agize intara ya Gitega yagutse.